Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаинформациатә дырраҭара ҳалагоит агрипп чымазара аҿиара иазку аҭагылазаашьала. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра асанитартә-епидемиологиатә маҵзура арбагақәа рыла иахьатәи амш азы алабораториаҿы 19-ҩык агрипп чымазара H1N1 шрыхьыз шьақәырӷәӷәоуп. Хҩык Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы рҽырхәышәтәуеит, егьырҭ амбулатортә хәышәтәра иахысуеит. Ичмазаҩхаз рахьтә быжьҩык ашколқәра иаҵанакуа ахәыҷқәа роуп. Адырраҭараҟны ишазгәаҭоу ала, ачымазара зыхьыз хадаратәла Аԥсны мрагыларатәи араионқәеи Аҟәа ақалақьи рҿы инхо ауааԥсыра роуп. Апациентцәа зегьы ишәарҭоу агәыԥ ахь иаҵанакуа роуп. Урҭ ахәыҷқәа, абыргцәа, иара убас згәабзиара хьысҳау ауаа. Ареспублика агәабзиарахьчара аминистрраҟны иазгәарҭоит, ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу хәыда-ԥсада ишырхәышәтәуа. Свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара зыхьуа рахьтә аӡәы иҭагылазаашьа уадаҩуп. Уи игәабзиара уаанӡагьы иахьыуашәшәыраз иахҟьаны. Ачымазцәа зегьы иақәнаго ахәышәтәра роуеит. Ахәышәтәырҭақәеи аполиклиникақәеи зегь хәшәыла еиқәыршәоуп. Ҳтәылаҿы есыҽны аепидемиатә ҭагылазаашьа иахылаԥшуеит, иааиуа ашәахьа инаркны ашколқәа зегьы рҟны агәаҭарақәа мҩаԥгахоит. Агрипп H1N1 инаҷыданы ҳреспубликаҿы ицәырҵны иҟоуп егьырҭ агрипп чымазара ҿкқәа. Шамахамзар, ачымазцәа зегьы амбулатортә ҽыхәышәтәра иахысуеит. Иаагозар, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы зынӡа агрипп чымазара зыхьуа быжьҩык роуп ишьҭоу. Краснодар имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба зхадараҿы дыҟаз Аԥснытәи аделегациеи Краснодартәи атәылаҿацә ахадара ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Аекономикеи асоциалтә усқәеи рҟны аусеицура аҿиара иазкыз аиԥылара Урыстәыла аганахьала анапхгара азиуан Краснодартәи атәылаҿацә агубернатор ихаҭыԥуаҩ Игорь Галазь. Краснодартәи атәылаҿацәеи Аԥсни еиднакылоит агәыла-еимабзиаратә еизыҟазаашьақәа рыдагьы, азакәанԥҵареи анагӡаратә мчрақәеи рҟны акыр шықәсатәи аԥышәа. 2019 шықәсазы 10 шықәса ахыҵуеит ахәаахәҭра-економикатә, анаукатә-техникатә, агуманитартә, акультуратә усеицуразы Краснодартәи атәылаҿацә администрациеи Аԥсны аиҳабыреи рыбжьара анапызҵаҩу аиқәшаҳаҭра ҳәа азгәеиҭеит Игорь Галазь. Аиқәшаҳаҭра иалнаршеит аусутә еимадарақәа рырӷәӷәара. Ҩганкгьы рааглыхратә, ртуристтә, ринтеллектуалтә потенциалқәа еиҳа инхарҭәааны рхархәара. Иахьазы аганқәа еиқәышаҳаҭны иазырхиоуп 2019–2021 шықәсқәа рзтәи аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны еицымҩаԥгахо ауснагӡатәқәа рпрограмма. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Краснодартәи атәылаҿацә агубернатор Вениамин Кондратиеви апрограмма ҿыц официалла рнапы аҵаҩра азгәаҭоуп есышықәса Шәача имҩаԥысуа Урыстәылатәи аинвестициатә форум аҟны. Аиԥылара аихшьаалақәа рыла уи иалахәыз иааиуа ашықәсқәа рзы аусеицура ахырхарҭа хадақәа ракәны иалыркааит аграждантә еилазаара, агуманитартә усеицура рҿиара, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы амуниципалтә еиҿкаарақәа рыбжьара аиашьаратә еимадарақәа рышьақәыргылара, акультуратә проектқәа рынагӡара, агәабзиарахьчара, аҵарадырра, аҿартә политика аусхкқәа рҿы аԥышәа аимдара. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы еихыршьаалеит ианвар мзазтәи рырратә ҵақәа рынагӡашьа. Иара убасгьы иалацәажәеит февраль азы рҿаԥхьа иқәгылоу ауснагӡатәқәа. Ҳазҭоу ашықәс актәи амза аныҳәамшқәа шырацәазгьы, атәылахьчара аминистрра аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нарыгӡеит. Уи ус шакәыз рҳәеит аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәеи ражәахәқәа рҿы. Убри аан, атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа аизара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит арратә леишәа аҭагылазаашьа иахылаԥшырц азы. Иҳәеит ҳаԥхьаҟагьы ишрыцҵатәу арратә ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Иазгәеиҭеит аруаа шазыхиоу ашәарҭа аныҟала аамҭазы атәыла ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада рҿаԥхьа иқәиргыло азҵаарақәа рыӡбара. Аизараҿы убасгьы ирылацәажәеит февраль азы Аԥсны аруаа имҩаԥыргараны иҟоу арратә усқәа. Уи азы адҵа рыҭан аусбарҭақәа реиҳабацәеи архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәеи. Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа абжьаратә школқәа рҿы есышықәса аҵаҩцәа рзы имҩаԥыргоит агәымшәара иазку аурокқәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны уи мҩаԥган Ҵҟыбынтәи абжьаратә школ аҿы. Аҵаҩцәа ирзеиҭарҳәеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан анемец фашистцәа блокада иҭаркыз ақалақь Ленинград аҭоурых. Ашкол хәыҷқәа рзы апатриотизм иазку асааҭқәа еиҿкаан Россотрудничествои Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи абжьбатәи архәҭа ахаҭарнакцәеи Гәылрыԥшь араион аҵараусбарҭеи рыцхыраарала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан амацәаз иҭакыз Ленинград ақалақь ахы иақәиҭыртәижьҭеи 75 шықәса ҵит. Ари аҭоурыхтә мшы инамаданы, Ҵҟыбынтәи абжьаратә школ аҿы ашкол хәыҷқәа рзы еиҿкаан агәымшәара иазку аурок. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи арратә база ахаҭарнакцәа ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аан ақалақь Ленинград иаиуз алахьынҵа. Дара алацәажәон аблокада аныҟаз аамҭа цәгьазы, 872 мш рыҩныҵҟа ақалақь иаланхоз ауааԥсыра ирхыргаз амлакреи ахьҭакреи, урҭ иаадырԥшыз агәымшәареи. Иазааҭгылан иҭоурыхны иаанхаз иалкаау ахҭысқәагьы. Ас еиԥш иҟоу аурокқәа рыла ахәыҷқәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иазкны ирзымдыруа рацәаны ирзеиҭаҳәан, абиԥара еиҵбыра ирдыруазароуп усҟантәи аамҭазы реиҳабацәа знысыз амҩацәгьеи иаадырԥшыз агәымшәареи ҳәа азгәеиҭоит аурок амҩаԥгаҩцәа ируаӡәку Андреи Чирков. В этой школе сегодня мы проводим урок мужества, посвящённый беспримерному подвигу наших солдат, которые защищали Ленинград, которые выдержали эту самую жестокую, наверное, из всех войн, самую жестокую из всех событий в этой войне, выдержали блокаду, прорвали блокаду. По моему мнению, очень важно проводить подобные уроки мужества для того, чтобы молодёжь нашей Абхазии знала о беспримерных подвигах наших отцов, наших дедов, теперь уже, к сожалению, прадедов. Ветераны уходят, их становится очень мало, но пока мы их помним, подвиг их жив в нашей памяти. Ашкол арҵаҩратә еилазаара аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә гәахәарыла ирыдыркылеит. Ахәыҷқәа иҿыцны ирбаз, ираҳаз даара ирацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Ҵҟабынтәи абжьаратә школ аиҳабы. Чем чаще такие мероприятия, тем, думаю, лучше и для государства, и для школы, и для села. Ҵҟабынтәи абжьаратә школ ахатә ҭоурых амоуп. Иара дыргылеит 1156 шықәсазы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа ари ашкол ахь иныҟәон 700-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҵахо иалагеит, аҳабла иалҵны ақалақь ахь ииасуаз ахьырацәахаз аҟнытә. Иахьазы араҟа аҵара рҵоит 125-ҩык ахәыҷқәа. 2015 шықәса инаркны арҵаҩцәеи аҭаацәеи рхатә харџьала еицхырааны ашкол аклассқәа реиҭашьақәыргылара нап адыркит. Иҟалеит ацхыраара рызҭаз аспонсорцәагьы, урҭ рыбзоурала ашкол аҿы иԥсахын аԥенџьырқәа, аклассқәа рҿы арԥхагақәа ҩнаргылан, ишьақәыргылан иҿыцу атрансформатор. Ашкол аҿы арҵаҩцәа аҵаратә программа инақәыршәаны амаҭәарқәа мҩаԥыргоит, урҭ ируакуп аԥсуа бызшәеи алитературеи. Арҭ амаҭәарқәа ашкол хәыҷқәа дырзаԥхьоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа Артур Торчуа. Хәышықәсоуп сынтәа ашкол аҿы аус зуеижьҭеи. Сара ари ашкол аҿы саанагеит убас, сҩызеи сареи ахԥатәи акурс ҳаштәаз, аусура ҳашьҭалап ҳҳәан, ҳгәы ацԥыҳәаны аусура ҳашьҭалан. Абра школ ыҟоуп ҳәагьы аиаша азыҳәан сыҟамызт сара, иараԥхьаӡа акәын абри ашкол аҿы сааит схала, сааҭқәак сырҭан, аусура сналагеит. Сгәы ацԥыҳәаны саҿуп, исгәаԥхоит. Ахәыҷқәагьы гәахәарыла ирыдыркылоит. Дасу ишилшо еиԥш, иҟоуп ибзианы издызкыло, изылшо, иҟоуп зынӡагьы излымшо, излаҳалшо ала ҳрыцхраауеит, иҳахәҭоу ҟаҳҵоит, ҳрыдгылоуп. Артур Торчуа убасгьы иазгәеиҭеит, иҵаҩцәа аихьӡара бзиақәа шаадырԥшуа аԥсуа бызшәазы араион аҿы имҩаԥысуа аицлабрақәеи аолимпиадақәеи рыҟны. Абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы лассы-лассы имҩаԥгалатәуп ас еиԥш иҟоу агәымшәара иазку асааҭқәа ҳәа азгәалҭеит Гәылрыԥшьтәи араион аҵара усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гаиане Аведикиан. Свежи в памяти события с блокадой Ткварчала. Там почти год. Это был большой, серьёзный гуманитарный кризис. Поэтому я думаю, что детям необходимо знать правду. Это ещё одно против человечества, ещё одно такое вот жестокое событие. Это очень важные уроки, уроки мужества. Их нужно проводить. Их нужно проводить, и считаю, что это необходимо просто. Аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәа ишьақәдырӷәӷәеит Гәылрыԥшь араион егьырҭ ашколқәа рҿгьы агәымшәара аурокқәа рымҩаԥгара ишазыхиоу. Саид Џьарсалиа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыгатәи Республика амилаҭ театр аҿы имҩаԥысит аспектакль «Кавказский меловой круг» апремиера хбызшәак, аԥсуа, адыга, аурыс бызшәақәа рыла. Аспектакль еицықәдыргылеит адыгатәи актиорцәеи Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актиорцәеи. Ақәыргылаҩ, амилаҭ театр асахьаркыратә напхгаҩы, Урыстәыла аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Аԥсны жәлар рартист Ҟасеи Хачигогу. Апремиера ашьҭахь Адыгатәи Республика Ахада Мураҭ Кәымпилов ирылеиҳәеит ақәыргыламҭа иалахәыз Аԥсуа театр актиорцәа Адыгатәи Республика зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡқәа рыхҵаразы. Атеатртә ҟазараҿы иара аҟны рлагалазы аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп Аԥсуа драматә театр актиорцәа Роза Дбар, Кьасоу Ҳагба, Ҭемраз Чамагәуа. Сынтәа 120 шықәса ҵуеит раԥхьаӡатәи аԥсуа кинематографист Виктор Патеи-иԥа диижьҭеи. Уи игәаларшәара иазкны Гәдоуҭа араион акультуратә хан аҟны имҩаԥысыз ахәылԥаз иазкуп ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Иҳаҩсыз ашәышықәсеи 30-тәи ашықәсқәа рзы Виктор Патеи-иԥа аус иуан акиностудиа «Восток-кино» аҟны, иагьаԥиҵеит афильмқәа маҷымкәа. Урҭ руак «Через лесную дорогу» ҭыхын 1930 шықәса рзы. Ахәылԥазы аиҿкааҩцәа зегь раԥхьа иргыланы уи лыбзоуроуп акино аҭоурыхҭҵааҩ Рита Ԥациа, еизаз идырбеит Виктор Патеи-иԥа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи ирызкыз афильм. Иазгәаҭатәуп ахәылԥаз аҟны ишдырбаз ООН акультуратә программақәа рпроект абзоурала иаахәаз Виктор Патеи-иԥа иаԥиҵаз афильм. Уи гәахәарала иахәаԥшит азал аҟны итәаз. Ари иахьа иаҳбаз даара акрызҵазкуа усуп. Иаҳнарбоит ҳара жәытәнатә аахыс аԥсуа жәлар рҿы иҟан аҵарауаа, адырра змаз, иҟәышыз, абаҩхатәра змаз. Ари аҩыза амҩаԥгара абра школцыԥхьаӡа иҟазароуп. Ашкол аҿы имҩаԥысроуп аиԥыларақәа. Абри иаҳшәырбаз дара ирбароуп, ашәҟәы ҭыҵроуп. Аҵара ааӡара ҳнапы зку гәахәара дууп иахьа ҳзыҳәан, избанда ас еиԥш иҟаз аҟазара змаз, баҩхатәра ду змаз, Сталини Бериа рхаан ҳаԥсадгьыл иацәыӡыз, Лыхны дуӡӡа иԥшӡоу, ҭоурых ду змоу аԥсуа интеллигенциа еиҵагылаз дреиуахон. Ҳәарада, иара инапаҵаҟа иҟаз, акамерала иҭихуаз аԥсабара иахьа иаҳбеит. Аԥсабара Аԥсны мацара акәым, Асовет ҳәынҭқар дуӡӡа рынхашьа, рынҵышьа, усҟантәи аамҭала абри адунеихәаԥшра иҟаз, абзиара шҟа, алашара шҟа икылызгоз ахҭысқәа ракәын иирбоз. Иара убас акультуратә хан аҟны еизаз идырбан 1936 шықәсазы иҭыхыз афильм «Орденоносная Абхазия». Иаарласны ООН Аԥсны иазку апроект алшарала аԥсуа хәаԥшыҩцәа ирбараны иҟоуп Миха Лакрба 30-тәи ашықәсқәа рзы иаԥиҵаз афильм. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәафымцамч адырра ҟанаҵоит жәабранмза 2, ашьыжь асааҭ 6 инаркны 10-нӡа афымца еихшарҭа Аҟәа 1 аҟны амаругақәа шырыԥсахуа. Ари аамҭазы фымца лашарада иаанхоит Аҟәа ақалақь агәы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, жәабран 4 инаркны, адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» мчыбжьык ԥсшьара ицоит аиҿкааратә зҵаарақәа инарымаданы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа асабша аухеи ашьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Амҽыша аҽны ақәа леиӡом, уахынла 2-7, ҽынла 6-11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха шәареи сареи ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, џьаргьы ииашәымган.